Díomh cóide an bhfuil éon scéal agat. Failte go dtí Babhta a chuaig de má léirmheasna ar an gcluiche idir Drogheda United agus St Patrick's Athletic an 8 Riamh an gcluiche, leabhar méle fearr de chuid Drogheda, ba bhat leis bua dá go éin. Dúirt sé go bhfuil Drogheda ag iarraidh chomh maith sin mar gheall ar na himreoirí landheimseartha. Agus dúirt sé an gréideann tú í Joe Hendry. An gréideann tú í Joe Hendry? Ar nó creidim í Joe Hendry? Agus leabhar méle fearr de chuid St Pat's, ba bhat leis bua dá go nád. Is breá leis Forrester. Bhí ceannas ag Drogheda ar an oscailt ach bhí St Pat's láidir. St Pat's Comhbhairde agus Cosantóirí rinneadh obair iontach amuigh an sin. Níl instin mar feadh Drogheda. Bhí ocras ar míle den litróid. Deireadh na chéad le Drogheda nád, St Pat's nád. Caithfidh an réaltóir dá puinúas do Drogheda. Chuir sé feirg ar an slua. Bhí an lucht le nua ag dul as a meabhair. Deireadh an dara leat, Drogheda nád, St Pat's nád. Bhí Drogheda agus St Pat's ag cheana ar feadh na hithe. Léigh na himreoireacha anagin. Tar éis an gcluiche, leabhar méle fearr de chuid Drogheda. Dúirt sé is sampla soiléir de camailéireacht é an réaltóir. Leabhar méle fearr de chuid St Pat's. Dúirt sé buaicmid an sraith. An Fórne, an Fíorbhaile Drogheda United, Banaisteoir Kevin Doherty, Comhbhairde Denison, Cosantóirí Lamb, Bulger, Keely, Quinn agus Cahan, Imreoir Lorna Park, Brendan Farrell agus Markey, Tussey, Davis agus Ulua. Na Córtóirí, St Patrick's Athletic, Banaisteoir Stephen Kenny, Comhbhairde Anang, Cosantóirí Redmond, Grivosky agus McLaughlin, Imreoir Lorna Park, Kavanagh, Lennon, Forrester agus McClelland, Tussey, Kazim, Melia agus Ebuzudi. Conradh na hÉireann an blach ar fad agus ar nó Celtic.